Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu Embaixadór Brazíl iha Timor-Leste, Maurício Medeiros de Assis, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Segunda-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hala'o audiénsia ho Embaixadór Brazíl iha Timor-Leste, Maurício Medeiros de Assis, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, loron 22 fulan Fevereiru tinan 2023. Embaixadór Brazíl iha Timor-Leste, Maurício Medeiros de Assis hateten, durante enkontru ne'e ko'alia kona-ba posibilidade loke fábrika de medikamentus iha Timor-Leste. Fábrika ne'e la'ós ajuda de'it iha área saúde, maibé ajuda mós dezenvolve ekonomia iha rai-laran. Sobre a possibilidade de trazermos investimentos brasileiros na área industrial para Timor-Leste, mais especificamente no setor de fabricação de medicamentos. Essa é uma preocupação que tem o senhor presidente com a saúde da população de Timor-Leste. A vinda de uma fábrica de medicamentos ajudaria não só nessa área de saúde, mas também no próprio desenvolvimento econômico do país. Seria uma fábrica simples de medicamentos, os mais básicos, não é? Inicialmente para atender a rede pública de saúde e com os olhos voltados também para exportação. Então, é um projeto simples, é um projeto ainda numa fase embrionária, uma fase inicial, né? Faremos estudos, trocaremos ideias com especialistas para se chegar, então, mais adiante numa proposta concreta. Aleinde ne'e, embaixadór mós aprezenta rezultadu husi Sentru Formasaun Profisionál SNAI Becora, Dili. Projetu ne'e hanesan forma reál kooperasaun Brazíl ho Timor ne'ebé hala'o durante tinan 15 ona. Liuhusi projetu ne'e, forma ona timoroan barak, liuliu iha área indústria no kooperativa. Reportajen Selviana Kait, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.